J'ai un cancer. Mon Dieu! J'ai un cancer. Ta mère le sait? J'ai un cancer. Comment tu vas t'organiser avec ta fille? J'ai un cancer. Et avec ton hamster? J'ai un cancer. Ne vous inquiétez pas, la chimio donne de très bons résultats. J'ai un cancer. Je suis désolée. J'ai un cancer. Vous êtes jeune, ça va aller. J'ai un cancer. Ma belle-sœur avait trouvé une perruque magnifique, même que moi quand elle me l'a dit. J'y ai pas cru. J'ai un cancer. Mon chien, il s'en est bien sorti. Prostate. Un peu amaigri, c'est sûr. J'ai un cancer. Je t'aime. Je serai là, ma fille. J'ai un cancer. Pour le testament, je mets quoi? J'ai un cancer. L'hydrothérapie, paraît que ça marche bien. J'ai un cancer. Mais c'est l'hypnose, je t'assure, c'est formidable! J'ai un cancer. Je vais vous prescrire des massages à l'huile de chicorée. Vous prendrez aussi à jeun des graines de sarrasin. Très efficaces, les graines de sarrasin. J'ai un cancer. Les massages chatsu. J'ai un cancer. Vous faites quoi dans la vie? J'ai un cancer. Tu vas perdre du poids, Reynard. J'ai un cancer. Les poils du pubis aussi, il paraît. J'ai un cancer. Plus de fous. J'ai un cancer. Vous aurez une voiture qui vous conduira à l'hôpital. Soyez pas surpris si le chauffeur n'est pas le même. Faut éviter que les malades ne s'attachent. J'ai un cancer. Philalus 5CH des laboratoires Boivron. Cancer. C-A-N-C-E-R. Moi, je suis séropo. Et alors? J'ai un cancer. Si c'est une plaisanterie, elle est de mauvais goût. J'ai un cancer. J'ai un cancer. J'ai un cancer. J'ai un... J'ai un... Ma meilleure amie a le cancer. Ma meilleure amie n'est pas Madame Tout-le-Monde. C'est ma meilleure amie. Ça n'arrive pas qu'aux autres, ces trucs-là. D'abord, elle... et sa combativité. Elle et sa dérision face à la maladie. Et lui. Ce crabe. Son crabe, boudiné et arrogant, qui lui mène la vie dure. Elle lui fait un pied de nez. On s'amuse. On se dit qu'on en viendra à bout. On se moque du crabe. Il faut valoriser la vie avant tout. Raconter le cancer, une fois de plus, à l'infini. Le détourner de sa gueule de pitbull. Faire ressurgir la vie. Une complicité à deux voix. Deux voix qui se chevauchent. Qui se perdent entre réel, abstrait et confusion des genres. Regard introspectif. Regard des autres et peur de chacun sur la maladie. Elle, qui se bat, à l'arraché, en sursis peut-être, en transit sûrement. Avec la rage de vaincre, sans aucun doute. Avec ses déprimes, ses revendications.
sa solitude. Et moi qui l'accompagne, la meilleure amie. On parle de la vie familiale, amoureuse, économique. Évitons le sordide, la litanie, le morose, surtout ne pas endeuiller la vie. Elle me pose des questions, je lui demande comment jouer avec les mots et éviter le voyeurisme. Elle répond, on fonce dans le voyeurisme, on s'en pourlèche, on donne à voir, on gueule, cancer. Jean-Christophe est éliminé. Attends, le temps d'aller pisser et Jean-Christophe est éliminé. Hein? Passe-moi la télécommande, plus fort, écoute. C'est foutu, ma vieille, merde. Oh, il était mignon, ce mec-là. Je suis dégoûtée, hein. Top chef, c'est que des magouilles. Hein. Passe-moi la couette. Reste des chips. Dire que je dois aller bosser demain. Tu fais tes courses, toi, le samedi? Avec ta mère, ma pauvre. Quand on était petite, on aimait faire griller des marshmallows. Ça dégoulinait de partout, on trouvait ça délicieux. Sauf qu'un jour, ça a dégouliné sur le tapis d'Orient du salon. Les croûtes roses n'ont pas plu à ma mère. Quand on était petite, on allait dans le grenier de son oncle. Il était curé. On se déguisait en ange. On avait trouvé des petites ailes en tissu qu'on pouvait attacher dans le dos. Comme il faisait froid dans ce grenier, on soufflait sur nos mains pour les réchauffer. Quand on était petite, on se disputait souvent. Je voulais sa barbie avec la longue robe à paillettes et elle voulait me la balancer dans la tronche. Sa barbie à paillettes. Quand on était petite, on regardait Casimir à la télé. Quand on était petite, on avait des fous rires en regardant Madame Sophie tirer sur sa jupe trop courte lorsqu'elle écrivait les déclinaisons d'un parfait au tableau. Quand on était petite, on croyait au prince charmant. Elle, surtout. Quand elle me l'a annoncé, elle a juste dit « Je vais perdre mes cheveux. » Ça va être terrible pour ma fille. Elle aime les cheveux de princesse, ma fille. J'ai déjà choisi dans le catalogue Samantha, perruque blonde en fibres naturelles. Cela va à 30 degrés avec un savon doux, genre roulite. Prenez-en soin, elle symbolise votre féminité. Risible cancer, risible tumeur, risible blessure. Il paraît que c'est remboursé par la mutuelle, enfin pas celle en fibre naturelle, la synthétique. C'est sûr, la synthétique fait bon marché. T'as l'air de sortir d'un feuilleton américain ringard des années 80, Dallas, Suilaine, tu t'en souviens? Comme ça, dans les couloirs de l'hôpital, on repère les riches, les fauchés. On se cotisera pour la fibre naturelle, je te le promets. Le coiffeur de l'hôpital m'a dit que je devrais les couper courts. Lorsqu'ils tomberont, le choc sera moins dur. De voir ma tronche comme ça, ça va me rappeler nos livres d'histoire. Oh, tiens, prends-moi en photo une dernière fois. Attends, je défais ma queue de cheval. Je me mets comme ça. Je souris. C'est mieux, non, quand je souris? Tu es toute jolie. Et tu le resteras ?